Ob nti tu no. Luag ntxhi no. Lub npe hu cas? Kuv hu Nkauj Xis os. Xis dab tsi? Xis Hmoob Lauj na. Muaj tsawg xyoo lawm? 18 xyoo lawm. Muaj tus hlub tau? Tsis muaj. Dag. Tsis Tsis muaj tab sis tsis paub xyov muaj pes tsawg tus dhau los lawm tsis paub lawm. Lub nyob no no cas. Koj yog nws txiv. Twb muaj hla caj dab xwb. Ob pab ob tug tsis nyob li na. Ib tug la. Laus. Zoo los yog tias.